Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çıkarmada azalma, fark, çıkan gibi işlemleri göreceğiz. Evet, çıkan, fark, azalma, çıktı, eksi. Çıkarma işlemini yaparken kullandığımız bunlar kelimelerdir. Fark, çıktı, azalma ve eksi. Yedi ile 2'nin farkı işlemini yaparken buradaki anahtar kelime farkıdır. Fark çıkarma işlemi yapacağımız anlamına gelir. 7 ile 2'nin farkını bulurken geriye doğru sayarız. 6 ve 5 olur. 7 eksi 2 eşittir dediğimizde ise yine 7'den geriye doğru saydığımızda 6, 5 kalır. 7'den 2 çıktı dediğimizde çıktı da çıkarma işlemi anlamına gelir. 6 ve 5 kalır. 9 ile 3'ün farkına bakalım. Geriye doğru sayalım. 8, 7, 6. 9 eksi 3 eşittir. Yine geriye doğru sayalım. 8, 7, 6. 9'dan 3 çıktı. Elimizi 3 yapalım. Geriye doğru sayalım. 8, 7 ve 6 şeklinde işlemlerimizi gerçekleştiririz. 9 eksi 3. Geriye doğru sayalım. 8, 7 ve 6. 4 ile 3'ün farkına bakalım. Evet, farkı önemli burada. 1. Geriye doğru saydığımızda 1 kalır. 4 eksi 3 eşittir. 3, 2, 1 kalır. 4'ten 3 çıktı. Yine aynı şekilde 4'den 3'ü çıkarırken geriye doğru saydığımızda sonucumuz 1'dir. 4 eksi 3, 3, 2, 1. Geriye doğru saydığımızda çıkan sonucumuz 1'dir. Evet, çıkarma işlemlerini yapalım. 5'ten 2 çıkarken 4, 3. 4'ten 1 çıkartırken 3. Geriye doğru sayıyoruz. 3'ten 2'ye çıkarırken 2, 1. Elimizi 2 yapıp küçük olan sayıyı her zaman için çıkarıyoruz. 9'dan 2'ye çıkarırken 8, 7. 7'den 3'ü çıkarırken 6, 5, 4. Bir diğer işlemimiz 8'den 1'i çıkarırken 8'den 1'i çıkarıyoruz. 7. 9'dan 4'ü çıkarırken 8, 7, 6, 5. 6'dan 5'i çıkarırken 5, 4, 3, 2, 1. 9 eksi 3, 8, 7, 6. 5 eksi 3, 4, 3, 2. Elimizi 3 yapıyoruz. Hemen geriye doğru sayıyoruz. 4 eksi 1, 3. Elimizi 1 yapıp geriye saydığımızda 3 kalıyor. 8 eksi 3, 7, 6, 5. 7 eksi 4, 6, 5, 4, 3. Kalan sonucumuz 3'tür. 6 eksi 2, 5, 4. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.